alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa Indogabos mga tugang, ininang kabilugan kan mga baretang mo dyan na pagkaaga, digdi sa radyo DZGB. Kami po sa inyong magiging tagapagbareta, ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayo kan mga darakulang bareta sa lado lokal, Department of Health nagpadaranin augmentation force sa Metro Manila. Pag-atake nintong Ro sa mga parayan sa Tercer Distrito Canalbay, tatawanin solusyon. Miyembro kan New People's Army day nakapalag sa mga otoridad. Driver gadan sa banggaan in van asin oil tanker truck. Sa lado nasyonal, fatality rate sa Metro Manila darakan COVID-19 naglangkaw. Mga COVID-19 survivors pwede nang magpabakuna. Chinese vessels day pa man naghahali sa West Philippine Sea. Pilipinas ang maiipit sa tension entry kan China asin Estados Unidos. Bareta sa ibang nasyon, 25 warplanes kan China pinalayog harani sa Taiwan. Sa sports, quarantine restriction ang nakakaulang sa ensayo kan mga Pinoy athletes. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Bilang parte kan pagtabang dahilan sa kakulangan nin manpower sa laban kontra sa padagos sa patakot kan COVID-19, ang Department of Health Regional Office kan Kabikolan nagpadara ng augmentation force sa Metro Manila kung saan anom na nurses asin sarong doktor ang pinadara sa nasabing lugar. Aniba health workers hali sa Bicol Medical Center sa Naga City, asin Bicol Regional Training and Teaching Hospital sa Legazpi City. Sindama dugang nimfersa sa Jose Reyes Memorial Medical Center sa Metro Manila, matapos manotaran na kulang na ang manpower kay ni dahilan sa padago sa pagdakol kan kaso nin COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Dai maghadit ang mga paraoma sa Tercer Distrito Canalbay dahil sa personal niyang tututukan asin tatauanin magakanigong aksyon tanganing maresolberan ang pagkalugi kan mga paratanom nin paroy sa nasabing distrito. Inan pinagtaong asigurasyon ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo sa iyong mga konsekwentes matapos na magpaabot nin agrangay ang mga paraoma kan Pulangi, uwas asin libon dahil sa perwisyong darakan tungro o pagkulay yellow kan mga dahon kan paroy. Sigun kay Cabredo, nakikipag-coordinar naman siya sa opisina kan Department of Agriculture tanganing matauanin asistensya asin alternatibong mapagkakakitaan ang mga apektadong paraoma. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Arestado ang sarong aligadong miyembro kan New People's Army na haloy nang pinagahanap dahilan sa kasong multiple attempted murder sa Masbate City. Sinabi kan Masbate PNP na ang mga otoridad iyon nagsirbi nin mandamiento de aresto kontra kay Rolly Brabante, 63 anyos sa barangay Nursery kan nasabing syudad sa good na ini dahi naman nakapalag. Si Brabante alias Kaponyong iyon miyembro kan Komiting Probinsya apat sa Lindong ni Eliseo Cabarles Jr. alias Kakiko asin magkakaigwanin operasyon sa Primer Distrito kan Masbate. Siya nasa kustudya naman kan mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home.
Gada ng driver nin sarong L300 van na mantang tulong ibaan persona o iba pang porsena ang gabos erido mantang matapos kaining makabanggaan ang kasabata na oil tanker truck sa National Highway kan Kapalonga, Camarines Norte. Sinabi kan pulisya na pasiring sa Labo, Camarines Norte ang L300 van kan makasalpukan kaini ang oil tanker na lugsuton o sa lugsuton na parte kan tinampo. Ang duang behikulo parehong nahulog sa ampas kasunod kan siring na insidente ang mga lalugadan tulos man na dinaras sa ospital. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Nasa 20,400 na doses kang Coronavac o Sinovac vaccines ang matrayumpong nagabot sa Legazpi City Domestic Airport ngunya na aga. Sigun sa Department of Health, Bicol gagamito na sabing bakuna sa pagpapadagos kan vaccination program kan gobyerno sa mga medical workers sa Kabicolan. Basado man sa pinulwa sa datos kan nasabing opisina, 780 dose kan bakunang nakaalokar sa probinsya kan Albay para sa first dose, as in 2,180 sa second dose, 1,440 dose para sa Camarines Norte, 4,920 dose sa Camarines Sur, as in 1,900 sa Catanduanes, as in 5,280 para sa Masbate, as in 3,900 sa probinsya kan Sorsogon. Iyan ay kapat na batch kan bakuna na nagabot sa Bicol Region. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Abisuhan ang mga kapamilya na nasa National Capital Region as in iba pang lugar na daina mo na magpirit na mag-uli sa Rehiyon 5. Ini naging pangapudan ni Alcalde Vic Perete sa iyong mga konsekwentes kung sain kay puha na siguro ang kaligtasan kan lambang Daragueños. Katakod naman ini kan padagos na paglangkaw kan mga nagpopositibo sa COVID-19 sa palibot. Sigun kay Perete, 30% na sana ang mga religious gatherings sa indang manwaan mantang magtatalaan man ni sarong entrada as in exit sa mga merkado publiko. Mantang mantinilong bukas as in wala man in paghahagad na dokumentos para sa mga malaog sa munisipyo na nasa laog kan rehiyon. Sa ngunyan, nangagahagad nin kooperasyon ang alkalde sa publiko, tanganing mapugulan ang paglakop kan COVID-19 sa daraga. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nagpagirumdom sa Legazpi City Prosecutor Brian Bareta sa publiko na nakaresibi asin na isyuan ng citation ticket dahil sa pagbayolar kan mga ordinansa sa syudad na ariglaron sa laog nin 72 oras. Sigun kay Bareta, importanteng marhay na maariglar asin mabayadan ang mga multa bago pa umabot ang oras na may saangat sa korte ang nasabing kaso. Katakot na malinikan pagpapautob kan gobyerno lokal nin mas maigpit na protocol aro kan pagtataong penalidad sa mga personang dain nagsulog ng face mask, face shield asin nag-obserbar ng sarong metrong distansya. Mantan tinawanin doon ni Bareta na basado sa naging kasuguan ni Alcalde Noel Rosal na ang mga miyembro kan Philippine National Police, Public Safety Office, City Health Officers, Barangay Official asin SK Officials ang pwedeng magdakop asin magtaon ng citation ticket sa mga personang dain nagsusunod sa minimum health protocol. Sa ngunyan nangapodan si Bareta na pagtarabangan ng mag-implementar in matanos ang nasabing ordinansa sa mga barangay sa syudad tanganing maprebentaran ang paglakop kan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Para mientras sa naka-lockdown ang Government Service Insurance System o GSAS sa Legazpi Branch sa F Imperial Extension, Barangay Bitano, asin ang Ibalon Central School sa Orosite Magallanes, Legazpi City. Basado sa ipinaluwas na abiso ni Alcalde Noel Rosal, ang gabos na transaksyon sa nasabing opisina asin eskwelahan as suspendido, tanganing tawanin dalan ang disinfection, contact tracing asin ang testing kan mga empleyado digdi. Epektibo na sabing kasuguan po kan Abril 14, 2021 asin mapaluwas na sananin abiso kuno arin mabalik sa regular ang nasabing opisina. Mantang nagpagiramdom si Rosal sa publiko na mantinidong magsunod sa minimum health protocol.
Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? di mag-max beat! Sa MaxFit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of MaxFit. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilagay, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021.
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Abs ka para hindi na dying inside. Diet Abs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Abs. If symptoms persist, consult your doctor. Unyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Tulong beses ang initaas kan fatality rate o bilang kan mga nagadaan dahil sa COVID-19 sa Metro Manila. Yan sinabi ni Dr. Guido David kan Octa Research Group. Nagluluwas sa pag-aadal kan Octa Research Group na sa pagpuon pa sana kan bulan ni Abril, mas dakul nang nagadaan sa COVID-19 kumpara kan Marso. Base man sa datos kan Department of Health o DOH, nagluluwas na 5.46% ang case fatality rate sa NCR poon Marso 28 sagkod Abril 13, 2021. Pinakadakol man sa mga nasabing nagadaan, puro mga edad 65 anyos, paitaas na nasa 28.6%. Na tiyempo man na nairehistro ang halangkaw na fatality rate sa NCR kasabay kan pagpapautob kan mas pinaigpit na quarantine o enhanced community quarantine. Paliwarin ni Dr. Michael T. kan Octa Research Group na kaya dako lang nairehistro nagadan na pisar kan implementasyon in mas maigpit na quarantine dahil lang sa surupay na ang mga ospital as inadepesila na ang mga ini na mag-ako pa din mga pasyente. Pwede nang magpabakuna kontra COVID-19 ang mga COVID-19 survivor. Base sa sarong memorandum na 21-0175, nakapalaman na kay Puhan maghalat ni 90 dias bago mabakunahan ang mga nakarecover sa helang. Pero di gabos na nakarecover sa helang, pwedeng makaresibin nin first dose o second dose nin bakuna kung makumpleto na ang pagpaparahay. Nakapalaman sa memorandum na gabos na bados na nasa priority list pwedeng magpabakuna, alagad ang mga bados na nasa trimester day pwedeng magpabakuna. Hahagadon man kan mga o kan may comorbidities na magpailing sa nakan reseta, medical certificate, hospital o surgical records o anuman na patunay kan sa indang kondisyon para sa pagpapabakuna. Sa ngunyan, nasa 1 milyon na individual na ang nabakunahan kaibahan. Ang tulong nasa priority groups kung saan kaibahan ang mga health workers, senior citizen as in person with comorbidities. Nasirip sa West Philippine Sea o WPS ang anom na lunadan pandagat kan China asin tulong Chinese warships. Base sa report na notaran kan National Task Force on West Philippine Sea o NTF, ang duwang Hobby-class missile warship sa Panganiban Reef, sarong Corvette-class warship sa Kagitingan Reef, at sa Romana Navy tugboat sa Zamora Reef. Kay bandig din na iling man ang duwa pang Army-Navy vessel sa Baho de Masinloc. Sa pinaluwas sa pahay kan NTF WPS na malinaw na ang mga nahiling na mga barko parte kan militarisasyon kan China sa pinag-aagawan na teritoryo sa WPS. Apwera pa ini na nahiling na 240 na Chinese vessel sa Julian Felipe Reef. Katakod kay ni maabot man sa 240,000 na kilo nin sira ang illegal na nakuha kan mga nasabing Chinese vessels gikan sa kadagatan na sakop kan teritoryo kan Pilipinas. Dahil ang digdi sinabi ni NTF WPS na may kukonsiderar ining illegal, unreported as in unregulated na masabing Chinese vessel hali sa kadagatan na sakop kan teritoryo kan Pilipinas. Unimported dahil ang digdi sinabi kan NTF WPS na may kukonsiderar illegal, unreported as in unregulated na pagsisira o pangunguha ng yaman dagat as in pagsuway sa Philippine Fisheries and Wildlife Laws. Sinabi pa kan NTF WPS ang paglakop kan mga Chinese vessels sa kadagatan kan Pilipinas malino na patakot sa kaligtasan kan mga Pilipino as in panghabas sa satuyang nasyon.
Makakapakusog panintensyon kan Amerika asin China kung sa inaiipit o maiipit ang Pilipinas. Ang balikatan exercises sa pagultanan kan mga soldados na Amerikano asin Pilipino na pinaunan kan Lunes. Ini ang tinawanin doon ni Bayan Munar Party List Representative Carlos Isagani Zarate, kaya pinakamarhay na gibuon kan Pilipinas iyon ipirit ang sovereign rights kay ni sa West Philippine Sea na daing pigsasandigan o ralaban nin mga superpowers. Sigon kay Zarate, pag nagtindi pa ang tensyon sa pagultanan kan Amerika asin China, daing dudumanan ang Pilipinas asin siguradong maiipit sa sitwasyon, kaya dapat nakapakulpaon ang tensyon sa West Philippine Sea. Ang Pilipinas ang dapat mangenot para ibusol ang pagpahali o pagpasarkan Code of Conduct sa mga claimant countries sa South China Sea na dapat maigot na ipautob. Bareta sa ibang nasyon, nagpalayog na naman ang China ng 25 warplanes sa Air Defense Identification Zone o ADIZ kan Taiwan. Inang pinakadakulang pagsuway sa airspace poon kan magsikad ang isla ng regular na reporting sa airspace sa pagpoon ng regular na reporting kan nasabing aktibidad kan Setyembre. Sigun sa Ministry of Defense kan Taiwan, nag-abot ang warplanes kan China sarong aldaw matapos ang patanid kan US Secretary of State sa Beijing na ang Washington nakasentro sa pagdepensa sa demokratikong pamamahala kan Taiwan. Kaibahan sa mga warplanes ay pinadara kan People's Liberation Army kan China ang 14 na J-16 fighter jets, 4 na J-10 fighter jets, 4 na H-6K bombers, 2 anti-submarine warfare planes, as in airborne early combat aircraft. Siring man sa indang missile defense system kasabay kan pag-issue nindanin radio warning sa mga Chinese plane na maglaog na sa southwestern corner kan isla na pinagdedeklarar na Air Defense Identification Zone o ADIZ. Bareta sa Ladonin Karawat, naglalaom si PBA legend Ramon Fernandez na iyuman ang Chief de Mission kan Pilipinas para sa 2021 Southeast Asian Games na makakuha nin suporta sa mga lokal o sa mga local government units mantang sila naghahanda na para sa biennial competition sa Vietnam. Ang quarantine restrictions sa NCR Plus, iyo ang nakakapugol sa mga atleta na magkaigwanin ensayo mantang daylan sa kakulangan nin budget kan Philippine Sports Commission. Iyo ang minakausa para sinda madipisilan na magkaigwanin bubble training sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna para sa enterong team. Breakthrough! Ibang klase ang posporong na imbento kan mga eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa kinaban. Inapod din daining storm-proof matches. Maski sa anong kondisyon, mantinidong nagdaladan palito pati sa irarom ng tubig. Takloban mo nin baybay ang kalayo dahil napapalsok dahil medyo halaban palito minadurar ning 15 segundos ang laad kay ni mantang ligtas ang gurumay mo sa pagkapaso. Istorya na iba! Ibang klase man ang estilo kan hapon na si Yoshita Harada, tanganing maminbidan ang kursunada niyang babayi. Nadiskubre ini na ma-flat ang kotse kan 43 anyos na babayi na pauli na hali sa pag-grocery sa sarong supermarket sa Higashiyora Aichi Prefecture. Tinabangan ni Harada asin nagkamidbidan o nakipagmidbidan sa iya. Alagad makauli ang babayi dahil na maiwasan na mag-isip na garong nangyari na ang eksenang ini kaya sarong taon na ang nakaagi. Dahil landig din nagsumbong siya sa mga pulis. Sa tabang kan mga ini nahiling sa CCTV kan supermarket na talagang linaslas ni Harada ang rueda kan sa iyang kotse. Inaresto si Harada asin inako na ikaduwang beses niya na ining ginibo dahil gusto niyang makamidbidan o makipagmidbidan sa babae. Flashback! Abril 15 kan taon 1975 kan mamundag ang pambansang katipunan ng mga barangay ng Pilipinas o KB sa kusog kan Presidential Decree 684 ni Presidente Ferdinand Marcos. May kamawatan din na ibusol ng development kan mga jóvenes sa paay kan pag-inisyar ng youth-oriented projects as in activities na consistent sa guiding philosophies ng bagong sosyudad. Yan ang mga bareta. Sinurad dyan sa DZGB News Base, patarabang tabang News Director Din Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sa inyong naging tagapagbaretang ko dyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pangalan ni Manny Tutanyes, sa Lalo Technical, ako po si Angel Mustaza.
Dahil maghali, dahil magpuknat, masunod ang programang ISKARAMUSA pagkatapos sa nagkapir ang mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Takot ka ba dahil sa COVID-19? Nag-aalanganing lumabas at magtrabaho dahil sa posibleng panganib? Huwag mag-alala kapag makakasunod ka sa health protocols at dinagdagan pa ng pag-inom ng Doc F Full Vic Big. Safe ka na! Doc F Full Vic Big. Doc F Full Vic Big. Food for the cell. Anti-hypertension. Anti-diabetes. Antiviral. Food supplement. Doc F Full Vic Minerals Big. Doc F Full Vic Big. Subok na sa nakalipas na 13 taon. Available sa Shopee, Lazada at sa The Big C Card. Mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Cash on delivery. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP.
with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga dayta narereparo na tibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Sa pulukan tayo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang biogesic. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 10 minutos bago mag-alauna nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Yan, renaot mo so renaot mo so headset. So headset na ali tabi, natamaset at kita. Nagikichika ka kaya. Natusok so bunbunan ko. Diyos marahay na pagkauto sa inyo kapos mga tauga dahil na pagparapalo yon. Ay po sa inyo mga kaibanan ngunyan na pagkauto sa good kitang alauna nin pagkahapon. Sa programang Iskaramusa ako po ang solo-solo ang solamente. Ang totoy noon pero dito ngayon na continue na daw nagguwapong-guwapo daw ha. Talagang matindi. Sabi kan sarong taga-buyuan kasuhapon sa kuya. Chinito pa lang si Sir. Ay pa lang matindi po. Baka may yan baka may yan si Chad na taga-buyuan. Dahil ni si Chad. Babae ini. Babae ini Kuya Manny. Eh ba syempre sa kapartner? One and only. Ako man po, si Angel Mustaza ang kagandahan ng South. Aha. Ang South na. Maganda. Yung tikwento ko sa imo, ang South na
Mapapaisip ka talaga. Aha. Maraming misteryo at kababalaghan. Seryoso, wala ganun. Bigla na lang nagkakaroon ng mga poster. Oo. Ay, bago ang gabos namin public service announcement kung nakita digdiyan, tinatawagan ng pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray, yung mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati na ang iba pa niyang kamag-anakan. Si Christian po ay nasa pangalaga ng DSWD Reception Study Center for Children o RSCC mula pa noong March 4, 2016. Haloy na, mangyari po lamang na magkipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Iligao City at hanapin si Ginang Victoria C. Tagom o si Ginang Leia A. Daet o kaya ay tumawag sa mobile number na 0919-5866602. Again, 0919-5866602. Dakol so nagarapot manangod kamugtangan sa tuyang panahon na testingon tang apuran ng pag-asa kunya na pagkaudutabi i-check ta kung hain na so bagyo. Dahil lang ta dakol so dakol lang na handal. Dakol na handal. Kung sa habang na sa bagyo. Tigadayan man dito, Renz, may gusto lang ko i-share. Para sa mga bago, as in first time na mamis, ulay kita, sabihin ko sa imo, this period is going to blow by super fast. Ngunyan, gano'n rin katapusan ng banggi as in aldaw. But trust me, bago mo maaraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki, the first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa iyan, gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arugan Wilkins Distilled, ang water na most recommended ka mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of Coca-Cola Company. So mga tubig dyan, Wilkins sa tabi kita. Kung masiguro na tabi, tanasa rin na naan pag-asa Ligaspi para sa update kan kamugtakan kan panahon. Maray na udto po pag-asa. Magandang tanghali po para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw. April 15, 2021, kasalukuyang nakaka-apekto po yung track o yung extension po ng bagyong Sisurige dito po sa May Mindanao. At samantala po dito po sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin na magmumula sa may hilagang silangan ng Iral na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alo ng ating karagatan. At sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na gale warning saan magbibaying dagat ng Bicol Region. At samantala, yung binabantayan nga po nating bagyong Sisurige ay from tropical storm, naging isa na nga po itong severe tropical storm habang mabagal po itong kumikilos pa kanluran. At kaninang alas 10 ng umaga, ang sentro nito ay yung namataan sa layong 1,095 kilometers silangan ng Mindanao at kasalukuyan nasa labas na po iyan ng Philippine Area of Responsibility. At taglay po nito ang lakas na hangin ang maabot ng 95 km per hour malapit sa gitna at pabugsong maabot ng 115 km per hour. At ito'y kumikilos pa kanluran sa bilis na 10 km per hour. Si Suriki nga po ay inaasahan pong unti-unting bibilis habang kumikilos po ito pa kanluran, hilagang kanluran until Sunday po yan at mag-turn northward po yan by Monday at ito nga po ay inaasahan na po natin papasok po ng Philippine Area of Responsibility either sa midnight po or tomorrow morning. At ito nga pong si Suriki ay inaasahan pa po nating lalakas at abot po ng typhoon category in the next 36 hours. At ito pong si Suriki ay papangalanan po nating Bising once na nasa loob na po ito ng Philippine Area of Responsibility. At sa kasalukuyan, wala pa naman po itong direktang epekto sa limang bahagi ng ating bansa, maliban nga po dun sa trap or extension niya na nakaka-apekto na po sa may Mindanao. At ang ating inaasang buwat ng temperatura nasa 23 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sumikat po ng 5:33 na umaga at ilulubog ng 5:58 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DUST, Janice Rosero po, nagpupulat. Ma'am Janice? Yes po, sir. Opo. Ask ko lang po, ma'am, ini po kay bagang bagyo, kasubago po nasabi nindo na it's either sa agang-aga o at siya na maagahon, maglaog na po sa Philippine Area of Responsibility and ang sa iyang direksyon, Pakanluran. Ano po, ma'am, ang pigtutumbok po kaining lugar kung in kaso day pa po magbago ang direksyon kaining bagyo?
Opo, ito siya, moving, po siya, west-northwest. And then, ang po niya, Eastern Visayas and Southern Luzon. Pero, nasa may karagatan pa rin po ang sentro nito. So, ngayon po, karamihan po ng mga model ng papakita po na yung pinaka-sentro po nito ay nasa karagatan po. Kung bukas po, ma'am, papasok sa Philippine Area of Responsibility, kailan po natin mararamdaman yung ulan po nitong bagyo? Kung kaso man na pumasok na po ito sa sa susunod na mga araw? Possible po na makaramdam na po tayo ng mga outer rain bands po niya by Sunday na po. Mga Sunday. Opo. Ay nako. Possible Sunday, sir. Opo. Parang bad news yan sa mga maglalaba talaga. Pag weekend talagang hindi tayo nawawala ng ulan. No? Ito po ma'am na bagyo, posibleng maging typhoon category pa bago pa po pumasok dito sa Philippine Area of Responsibility? Sa ngayon po, sir, possible po pag nasa loob na po siya, saka po siya magiging typhoon po. Ano so po? Ngayon, nasa severe tropical storm po siya at inasa nga po natin within 36 hours, possible within 36 hours, maging isa na po itong typhoon. Ano po, ma'am, yung weather system na parang humahatak sa kanya or parang humahatak sa kanya pataas and pababa din po? Ano po ang pwedeng may consider natin para ito hindi na tumama sa lupa dito sa Pilipinas? Sa ngayon po kasi meron po ditong low pressure area sa may bandang China. So, merong frontal system siya. So, possible kasi na hindi naanan niya, idaanan din po nito. Tsaka kung hindi po masyadong malakas yung high pressure, so sa may bandang China po, possible na umakyat po talaga siya. Okay. Ma'am Janice, salamat po and mabuhay po kayo dyan sa Pag-asa, Legazpi. Thank you din po. Okay. Then mga tugang, si Ma'am na Janice Rosero ka na Pag-asa, Legazpi. Manungod kang kamugtakan ka sa tuyang panahon. Nanawag tabi nindo ito, ha? Domingo, posible tang mamatian ang outer rain bands kan bagyo. Ining uran sa luwas kay ining diametro kay ining bagyo tabi. Kuning kasuman na daining maglaog sa tuyang teritoryo sa Bicol region. Sabi ni 020, bago kita magbasa muna kita kay mga text messages. ISKARAMUSA na tabi, Kuya Renz at kay Ate Angel. Kahit hindi always nag-chat, always naman nakatutok sa DZGB. God bless to all at ingat parati tabi. Shandy G po ng Ligaw. Tito Renz, madali lang Tito Renz. Ano lang po ini panawagan. Kung sisabi po ang nakahiling kang aki na si Rodel Magdaong, mibid po siya sa apod na Rodrod, ini po taga digdi sa Canhela, Castilla, Sorsogon, nawara po ini, kan Dubingong Banggi pa po day nagauli. May kapansanan po ining aki, kung sisaman po nakahiling, pakikontak po kay na number na 0950171195. Again po, 0950171195. Sabi ni Sir Najel Aranya, good noon po Tito Renz and Ma'am Angel White from Malacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Gari minaling naman ka po Tito Renz last Tuesday. Basta po, sugary requirements po, RT-PCR test man sana, tapos sa travel pass, iyo man sana po yan so tapos pag-abot duman, ma-quarantine ka man giraray, permi na po yan ang protocol sa mga munisipyo, asin mga lugar, mga probinsya. Depende kung ikasara man dyan so border, yun talaga baga ka problema. Pero yun po yung so initial na mga requirements. Sa DZGB Online, sabi man ni Manam na Malu, atento dating klaro marino to po si Renz Ma'am Angel and Engineer Fiel Montaliana of Daraga Municipal Engineering Office is watching right now. Paano kayo na alauna dos na nin pagkahapon? Salamat. Bala ka kay Father. Salamat po sa inyong pag-antabay. Kami po ang sa inyong nakaibalang kunya na pagkaudto. Ako po ang solamente. Anto tinoon pero dito ngayon, dito ng Albay po yan, Renz Luna po. Kaya ba siyempre? Ako man po si Angel Mustaza. Bye-bye. And mabuhay. And here's our people's champ, Manny Pacquiao.